fisheries jong ka sorkar jela ha ka jinghikai bat katnat fisheries jong ka Bhoi district mentaga sngi ka khanru trik leber kelas dang ya ka program jinghikai ya ki nori dohkha ka belatip kum ka residential training of fish farmer of Bhoi district ya ka bala penlong ha Meghalaya State Fisheries Research and Training Institute maupun Bhoi district kan ka program las dang mentaga sngi ka khanru trik leber bat kan beteng hadu ka laipo trik uyayong bat ya kan ka program la kersian daga Meghalaya State Skill Development Society ha kani ka sngi pli lawan bani don benda do Raja Brahma MCS ubadeu project director ka DRDA Bhoi district ha rangkat ke jingedon lang ka kong MA Kong Jules superintendent of fisheries Bhoi district uba Saibok Kriam skill development officer MSSDS Bhoi DG Lengdo joint director ka fisheries Meghalaya UGSR Marak principal ka MSFR and TI lembat ki weki officer sarkar Kumbaila ni principal jom kani ka training institute hakani ka training program ka basans ni nin ya ka jinghikai halor jom ki modern technologies ka mati kino ki lupa ri dohkha ki thamal din da pia hakani ka institute nama kani ka diga residential training ka kamti din yo ibon ki ba pa yo in hai ko shnong jom ki dan ka biofloc farming dan ka recirculatory aquaculture system ka magkaban ri ki dohkha hati kerja ka yat turun banung dan kamshu ban pelajum si mengini kapung di penyeri kuno ban tengha dohkha but it peningkai ko kerja pusat menor jong kuno batin itu kita jimpang lu kalau jong jing dohkha dengan kita kami ada training program kan nun dalam possible ada hamdan ka support kepada bawah Meghalaya naga MSSDS labor bagi ni ai to play lui honorable chief minister iba support dengan training program nan chu ai kunjat ke jingket halor kuno ke sang dengan training program idon ni wei long ram trong the Bhoi district kita your scheme ng department but na ko ka CM connect ng Bhoi Rumbong ai jing so ko yo CM surgery honorable chief minister surgery omba ni ju your training program nama kaduna training program ko ka state halor ng kata deputy commissioner sir but ni ya treasury kam ni yo ban aya ka wake up proposal to ban yo on support in ng rep of the Bhoi district but nanta kani the training program ni yo on train kumashi hajar sanpatan ko matu training program tiu kata ka program ka ban yo ya kata ka CM connect ban nanta ka simpotang system kan ko ka system nanta ni layo ban ka hadu miladap sanraj ban nang ishmat ni sedang sa atau sa sanraj dan yang cepat. Jadi training program kan belum possible dan kami kita inong rep ibanur banyak yang terhalor ke CM connect dan batai di jisham di jami but halor yang kataru our honorable chief minister took it to see that this issue of a farmer is resolved immediately. Thank you to the support of MSSDS, the district administration and our directorate office in Shillong who has taken the time for us to be able to have this capacity building program. Without their support, our farmers would not benefit from this training program. Namal ko tani the training program kadi kasi ka banimpong to the tani but he reviews trying to select for skill development but he yo jimun toy ka no banggeng la ro hal ko ki to kijat na lot in the training program di shimi kadi ka kabu ba tip good ba kali jingkali but dapat ni nang it no trip belasya kalau program itu ha. Thank you once again to our principal. We know that we are leaving our farmers in very capable hands for 5 days. Do enjoy MSFRTI and its premises. They have a very good team. Thank you so much. Nampak pengam AA nomor play ba KA training program KA bikin sani kay pihang ni nampak pengoffer away pay attention. Senang hari KA kebar kinkan nomor kababun hangi kinday practical mo ke kabapiyo ibun sin ki omo kabani dayo I bani ko isu singap iki lecture ni kabani dane practical kan khamne ai kijing perkhat ki jompi ke ba nakaya ka jonga lomba nakwa ya kaban itu ke lomba pet mami nta kung ke state hadu sem atho ada jarak atau sangat kung kabani don kon Bila kami dohkha atau hajar metric ton. Jadi dalam kami tu ni benda kalau
ngidon kam mai kosan haja metric ton ban demi dok ban gajinon kam jemi di hak jela tiga ini beruna hangka robot kedai ngidon kam sa katsan haja metric ton bak kini gidi dok ha di bangi pendap kan bokewan nasa bar jela tiga ini bangang nakin tu nangi kolomba pedeng berhisong nakini ki training di jongki ngapua banawan ngatif na pedeng ki jongki ki babun ni kedai ki belai don tung dok ha de babun kila di tung dok belai don tung dok ha de dak ba fi shas kon hangi ke ini jinghikai jinghikai bakin yoi amar hidup nang umnu bakin masa ban baca di dok ha jongki pinang umnu bantun sebo ki pung di jongki batum haduk ki rukom pentha dok ha batum ta tete ini orang ki jinghikai naganeka training dia ngamdo di ngakwa tang tatang mo gitu kanam ba phi nong kita ki nong pendap dok ha mo kita ki nong demi dok ha iban kersan ya ka jela ka joni di atang da kini ikinjin I would like ini program bukan nak klaim nak jompi ba demand no program Chief Minister Honorable Chief Minister Jongi si Conrad sir dan ba pempau way na no farmers ni na fishery orang mengenji atau ni bagian kenapa dalam sistem tam tu mengira tersitam ha kemudian dan bak ina ka klaim jom Meghalaya Skill Development Society Ayah Conrad seperti ni kamtang nolo ni kemen Bhoi dan Bon Training Center no kemudian tang fishery dan horti dan agri dan veterinary department dan tambah dan ni juna one work training program demand no payah saya program ini adalah district administration ini integra technical and fishery department lalu mutas ni pensiun for training mo sanksi tata dia ai tengok residential dan bhawa bisa sini jangan hanya untuk tentang sa kabar hanya bilang concentrate kan jadi untuk tapi apa training he have now he want tibet yang dia untuk tibet ini pasti yang apa mo sa sini lek kumbali kelas setiap ada mai pinu kelas note untuk pembawaan madam no jadi dan kamu doubt ero bilang kali the principal the teacher the para shop hostel bilang discuss no jadi pun kamu jamu bilang baba ai ini antara project ro hadle kamu jamu fishery tinggal utek ero pun kamu ngar di membang dohkha no ini terakhir membang dohkha untuk kamu ikut dohkha bawa nabar dan ini madam orang jingkina dari kojas betul sini nesis ne lagi poi kita dohkha bawa nabar mo pemilu dohkha ko jila juli berdinawa jongi le tamban le kalai no kiblom fishery competition ro so kita apa keluar no arton sautan dohkha bentak kapung jongi ha Semuanya tu dohkha pun ni, wanda tu karasan lebar, setiap tu dohkha kunjungi, seperti le competition lalu tu. Kemudian, jadi ni untuk pun bahaya kunjungan non competition, wanda dohkha lebar, setiap kunjungi seperti non competition. Ni kalau api dan pun bawan tas ni praktik, mana dan pun, sisa, tak. Ini lah dan restriction tak ada fishery. Tekan orang tu se test ke mana se test praktik. Dia kan PH, PH step. Well, semua bisa lah yang pun malah yang singkaran nak fishery department cara number 1, second cara nak KCC loan, third cara nak ni nak DRP ru naga mandrega sistem sendiri pun berlatih pun personal, sebuah grup itu menjadi pun naga MSLS sebuah grup, kan orang dengan macam sebuah grup praktik, dia pun bah, berapa lama biru deh, praktik, tahu, bila member itu sebuah grup, bila ada lupa tu tiap kalau financial power dan aktif pak, tidak lempung,
Idan besar untuk nanti sembai dong dohkha mo. Nanti Filipin Bhoi dohkha ro Filipin improve taga fishery mo. Kung jom piru dan idan besar nanti sebab bro. Kimnan kam pan bank loan CLF pimpan bro CLF pun tak ada crore. Lunar kan sampai